Agortola Lal Bahadur Club Gana bara nogot chala bere telange problem engmani abo norok joto saimanjang no engkana video nanya sekang kasyakok sauna nini mokol buskango neng je hamjagmani borok no tei khoroksak chala eba beribe logi baksa kaisya nogo tongmani neng mokol buskang nugui rika a jora neng tamo khainai ठीक अब गाहाय खरकसा चलानी सिक्रेट लाइफ बस्तुरे जों तिनि खानानाय बिनि हामजमा बोरै चलानो खगैते खरकसा चलाबाय बारा नगो तंगै मानजाका हिनकै भिडियो न पुलिसमी पाठक जरा कामके खानाय नायदि पुलिया आ चलाते बोरै बरक हामजाकलाय तंगो चला आगरतलानि लाल बहादुर क्लब गाना बारा तंगो बोरै हरिजन कलेनि दैट्यांकी गाना Salja buri atlano saka anile nogo rangsot eng tongka abagi 2 mas ni nok barabo rizakya nok malik kotuk suka te aro masima tonglak. Jala akokno khanai saka kunu engya ani ropano tongmano baraka sake tonglene manike jala be buri logi bak sake hamjak tongba baraka sake tonglanya hani jala saka. Abuni next day ni simi buri te jala logi bak sake jala ni bara nogo thansake tonglakya Lal Bahadur Club gana. Abo kahake chala beri thansake logi baksa ke 6 man engka olo chala washe para eba kamio thango samung nangma bai a jora bini dol rok bono kolkai shahorka nini berina alka chala bai berajak nugu hanai chala logi dol ni kongno bisas thaya engai bini berina kolkai nakya a jora beri saka ani dol tei ani monai baise kam nangai ongkhor jago abo kahake chala dele para eba kami thangke bini dol rok ni bukugo bini berini kok marke khanaka bono alka chalabai berayo malayo hinma rokte a chala bini berino sengkai apro berisawo ani dolte monai base berai bela tamasuk negative hamya wansuk henei abo kahakemang berisaka tei a chalabo asuk rishi rokte walanya musungya bisas thangai chopkai bujilai tongo abuni 3 man olo chala bini best friend ni nogo beranya thanga tei a berni joto kobikok saimanka bini best friend samani olo Bini dol saka neng deli para eba kami thangke a jora nini bere alka chala nogo tubui tongo chao thubo nengkai chala khijak tongni siase bla nengba atike bini best friend saka bono chala abo kahai kok khanawoi bini dol no bisas thaya abagi boro kasya kok chablakya bini berino check eba test khanya bagai next day chala bara nogo thangai berino saka ang para ma thangnai samung nang tongka beri singo tangai thanasa tei bupro phainai Haipono chala saka tabuk saimaya ko nogo thangke saimanai abo kahai kok sawi chala sarini charteo nogni angkor thanga para thana hanai a jora chala nogni angkori para thalia direct bini best friend ni bara nogo thanga Krishna nogorwa a jora chala bini te khoroksa dol no kol khai saka bini burino nachum tongdi hanai thik sarini sanja 6 pm eba 6 ta khoroksa chala phai a buribe malanya thanga bara nogo yang lama patro celani dol bachaka achugi joto nachum tongo apru yang chala bini burino kol khayo bo jaga tamkhai tong hinai yang buri chalak saka bokrok saw hinai rokoi thui tongo chala kun kok saya ako hinai phone call kat kherika abuni srapja olo chala bini joto dol thumai Krishna nogo area ni bai phailekya direct bara nogo sanja 7 wo chala bara nogo sogike doga togike doga khulukdi hinai khorang khaimani onek jora engka börei doga khulukya olo srapja nasingmani olo börei doga khulugrika apru jotona mokol buska noka nok bisingo chala börei logi baksake abono nogoi chala sanga abo sabo tangi phacha börei saka abo ani dolse bernya phaimani Olo a nogo phane chalano sengka neng sabo tangi phaisa apro a dol hinjanai chala kiri jagi joto kubikok saka bo kol khaimani bagese ang phayo tei bobai ang hamjak tongu hinai borok khorni kok samani tangi milia hankai chalate burino alada hakchal khai tonika sekang pula burino sengka abo sabo hinai apro buri saka bini dol hinai aboni olo chalano te khaksa talangi saka o buri sabo neng bhagi bobai sini hinai apro o chala kiri jamoni bai joto kubikok sairika hinken norok o osturi no khanawi kahamgen buji tona phaji tabuk main point no nogo manjane chalate burini kubikok khanamani olo apro tei tamo sanai yang hamjama chala kubikok saimanai belai joli jaka tei bini joto dol rok yakti saka a chala burino baksa camera chagi photo bulakya viral bo ongka a kisaja bara noga asuk dol kes engma bai nok malik no bui kol khai saka a jora malik phakya joto problem sengei saimanka apro Lal Bahadur Club ni borok phai chala burino romi olo police no kol khai rihorka a manjane chala burino
Te norok a Lal Bahadur Club gana ni bara nogo tonglai manchaku hinui news rogo eba boni aro khoda khana ka saimaya je a club gana tongnai rok hinkai baksa saiman kana ako abono badkhadi phadi main topic wo. Aboni next day a Britecha chalani bara nogo phakya bini mani rok telangna bagai apro purisaka ano mapkhadi angte ati ingya nungbani hamjak tongchinai tebo ang tabuk bo bara nogo eba bo jaga thanai angte ati ingya mapkhadi hinui buri kabuisaka a chalano. Chalabo bukha kalai hamjak tongma bagai bukha dukhu nangjak tongkha a jora bini best friend kok yasakai saka angkha sana nangya nini bagai ani best friend ni life onek nosto angkha nung mani telanakai telang thangdi. Nung boro tongnai boro chanai agikai wansugeta tabu wansugi kunu maya jora kebono nasingya nini jora laikya nini mani dati telangi dati thangdi hinui chalani best friend saka. Aboni olo bure daily call message khayi chalana mapsan ka haipona chala tabuk tam khani khaya wansuk maliya tangi hingai asuk bukhani borobai chala khajangma bagai haipona chala tabuk laso burino kok kharka bini chaya khaima tongkai nakardi ani kolo busa dipti. Video ni men kok abono kani hamjake bujilayi nok bara kasa thanjake tonglakya olo chalano chala khakya bure chala jepro para thango a jora bure daily bara noga alka chala ringi tongkha chakha olo chalano bini joto dol rok kubui kok samani olo palbaksa ki bini burino nachom lakya. Laso chalani mokol buskango bini burini tomung samung mokol buskango nugi reka a jora chalani belai bukhani bisas baithanga last kok abon sanai nung jodi nini hamjama chala eba burino alka bai tongmani nini mokol buskango nukha hankai abo ka jora nung tam khanya musung. Hinkai video no last pathik jora naiman magi belaki hambai jodi nung bahno nini bukhani borong ni bagi kono mungsa kok kesarna musung khanke chini Facebook ni page description box link rijak tongo a jaga habai nor ana message kai sadi nini bukhani kok secret story bahno jeng datino upload khani bagi try khainai.